Moien, ech gesinn, Dir hutt frësche Spinat. Däers hätt ech gär e bëssen. Natierlech, gär. Wéi vill hätt Dir es gär? Net ze vill, gitt mer 500 Gramm. Wann ech glift. Soss nach eppes? Wéilt Dir nach eppes aneres? Vläicht dee Choufleur hei oder e puer Muerten? Nee, merci, ech brauch kee Choufleur a keng Muerten. Ech géif awer e bësse saisonaalt Geméis an Uebst huelen. E puer Quetschen an dee Kürbis do. Dir hutt Recht, d'Kürbisse sinn dëst Joer herrlech. Hei, wann ech glift. A wéi vill Quetschen hätt Dir gär? Zwee Kilo, wann ech glift. Ah, ech gesinn, Dir hutt och Champignonen. Jo, déi hei si ganz frësch, mir hu se gëschter eréischt gepléckt. De Kilo kascht 17 Euro 50. Ech géif gär den Owend eng Zopp kachen, gitt mir en hallwe Kilo. Ah jo, an da brauch ech och nach eng Bott Brotzelen, wann ech glift. Jo, gär, hei sinn d'Champignonen an d'Quetschen. Schmaacht mol eng, se si wierklech gutt zeideg. D'Quetschen aus dem Supermarché hunn e ganz anere Goût. Ah jo, se si gutt séiss an nach e bësse sauer. Se si richteg gutt. Ech huelen 3 Kilo. An da brauch ech nach Gromperen. Huelt déi hei, se kommen direkt vum Bauerenhaff a sinn honnertprozenteg lokal a bio. An der Rei, da gitt mer annerhallwe Kilo där Gromperen, wann ech glift. D'nächst Woch kréien ech frësche Kabes a frësch Rommelen. Ah, dat kléngt gutt. Da kommen ech d'nächst Woch erëm. Ech brauch nämlech Kabes, fir sauer Mouss ze maachen.